Laalu dindiŋ keebaa musu kafoo ke, ŋa ali kontoŋ Star FM radio to, 96.6. Ali niŋ ali baadiŋ Maalo Yusufa Daabo Bayiro Bari, wo le be sii kuuriŋ ɲiŋ masiŋo to. M baadiŋolu, kunto kibaaroolu fele. Kibaaroolu to bii, ali be a moyi la ko solo sandeŋ, a be kiiti, solo sandeŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le baarata, i ko wolu le ye a faa bankoo ɲiŋ kaŋ, i be kiitiyo miŋ kono, alifaa doo diyaamuta a kiitiyo ɲiŋ ɲaatiliŋo le jee, a ɲaato domondiŋ, ali be wo kiitiyo ɲiŋ soto la. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko His Excellency President Adama Barrow, a bota Gambia bankoo kaŋ kunuŋ wulaaroo la, a taata maabee beŋ baa to Senegal bankoo kaŋ. Daamiŋ ye a loŋ ko Senegal la airport fulanjaŋo i be wo le kaŋ, President Barrow maabeeta Gambia tooyaa la ɲaato domondiŋ, ali be wo soto la. Ali be a moyi la duŋ fanaŋ ko Gambia soojaroo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko deŋ, a too maŋ diyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, a wudaayita, i ko a ye waaɲaayi. Saayiŋ i ko i bullaata a kaŋ ne Amerika bankoo kaŋ. Ɲaato domondiŋ, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Interior Minister kutoo duŋ fanaŋ ye miŋ kalindi bankoo kaŋ, a fanaŋ ye moolu jikindi ko a be a la dookuwo ke la a ɲaama, anduŋ a la dookuwo duŋ niŋ siloo taata ɲaamiŋ, a be a ke la wo le ɲaama. Gambia diŋo doo le fanaŋ miŋ be sabatiriŋ France bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Sidiya Bayo. Ɲiŋ Sidiya Bayo, ate niŋ Yaya Jammeh nene buka i jaa dimbaa kiliŋ. Ate le fanaŋ ko Yaya Jammeh la kuwo, Gambia diŋolu maŋ suula wo la baake foloo. Bayiri bankoo la kuwo doolu bi jee minnu ɲanta topatoo la. Wo le fisiyaata ka Yaya Jammeh samba naŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Ɲaato domondiŋ, ali be wo kibaaroo ɲiŋ duŋ fanaŋ soto la. Kibaaroolu doo fanaŋ be laa la wo kaŋ, m baadiŋolu, ali be n so la le domondiŋ, niŋ n naata muruŋ, ŋa suboo niŋ kuloo bondi ali ɲoo to. Niŋ m be duŋ na kibaaroolu jaatoo kono, ka ali kalamutandi ko, mulu ye talaŋ saba kibaaroo ɲiŋ faasaa, wo le mu Kombo Real Estate, Gamcel, APS, Money International aniŋ Smart GSM Technology, wolu le buloo be kibaaroo ɲiŋ koto. M baadiŋolu, saayiŋ n se duŋ kibaaroolu faŋo jaatoo kono, m be a foloo la daamiŋ bii, wo keta kibaari ti ŋa miŋ bondi Punch newspaper la kibaari kayitoo bala. Punch newspaper duŋ ye a yitandi ko, His Excellency President Adama Barrow, i ko a bota bankoo kaŋ kunuŋ wulaaroo, a maabeeta beŋ kummaa doo to miŋ be ke kaŋ Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye a yitandi ko President Barrow de, a niŋ a ɲoŋ jamaalu wolu le benta Senegal puru ka airportoo ɲiŋ yeleŋ, i ye miŋ toolaa ka a fo a ye ko Blaise Ndiaye International Airport. Wo duŋ niŋ i la airport baa miŋ be looriŋ Senegal, Dakar jee, a niŋ wo teema meetar 50 dambaa, wo le be a niŋ wo teema. I ye a yitandi ko President Adama Barrow, biriŋ a be bo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a niŋ a noomoɲoo miŋ mu Her Excellency Madam Fatoumatta Bah Barrow, a niŋ wo le bota jaŋ, aniŋ cabinet minister jamaalu, alifaa kummaa jamaalu fanaŋ minnu be mansakundaa, a niŋ wolu bee maabeeta ate ɲiŋ beŋ kummaa ɲiŋ to, ko kibaari talaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ ŋa miŋ bondi Standard newspaper la kibaari kayitoo bala. Wolu duŋ fanaŋ ye a yitandi ko alifaa doo bi jee ka a fo miŋ ye ko Commissioner Abdullahi Sanneh. Ate le duŋ fanaŋ diyaamuta kiitiyo doo to miŋ be keeriŋ High Court, anduŋ miŋ be siiriŋ wo kiitiyo ɲiŋ kunto, wo le mu Kumba Silla Kamara ti. Kumba Silla Kamara ɲaatiliŋo la, Abdullahi Sanneh ye a yitandi ko ɲiŋ keta a ye nimisa baa ti ka solo sandeŋ ka a yitandi Yankuba Badjie la ko de, ate le mu ɲaatonkoo ti minnu ye wo beŋo ɲiŋ kili April 14, miŋ keta nuŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ wo April 14, moolu fintita nuŋ bankoo kaŋ, ka a yitandi ko karte fayoolu ɲanta faliŋ na, karte fayoo ɲaa miŋ ka ke bankoo kaŋ wo ɲanta faliŋ na. Wo moolu fintita nuŋ, i taata loo Westfield, i ye wolu le muta ka i samba, i ko i ye tilimbaliyaa. Solo sandeŋ duŋ naata tu wo kuwo ɲiŋ kono. Solo sandeŋ de, alifaa ɲiŋ ko a keta ate fee le, muŋ ne ye a tinna a ye a yitandi Yankuba Badjie la, ko ate le mu wolu la kuntiyoo ti, minnu ye wo beŋo ɲiŋ ke wo dulaa ɲiŋ to jee. I ye a yitandi ko biriŋ a be ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ faŋo saata la, a ɲaa faŋo bee faata ɲaajiyo la, a ye a fenteŋ fo nimisoo a ye miŋ soto, ka a ye solo sandeŋ yitandi Yankuba Badjie la. Kibaaroolu tententa ka a yitandi ko, alifaa ɲiŋ ko biriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta, a ko wo le naata sababu Solo Sandeŋ na faa la. Anduŋ ate ye a je duŋ ko, niŋ ate maŋ Solo Sandeŋ yitandi, ɲiŋ a si ke noo wo duŋ te soto la. Sanneh duŋ ye ɲiŋ fo kabiriŋ ɲiŋ Yankuba Badjie la looyaa niŋ a be ɲininkaari niŋ jaabiri soto kaŋ, a naata ka ɲiŋ kuma siifaalu yitandi jee. I ye a yitandi ko ate duŋ faŋo la ɲiŋ kumoo naata waati sutuŋ koolaa, kabiriŋ looyaa ɲiŋ be a ɲininkaa kaŋ, ɲininkaaroo be duuriŋ, a naata ɲiŋ kumoolu duŋ fanaŋ saata jee. A ye a yitandi ko ate niŋ alifaa doo i ka a fo miŋ ye ko Commissioner Kebba Bojang, a ko a ye wo dandaŋ ka a nifiŋ kabiriŋ kuwo ɲiŋ keta. Biriŋ itolu duŋ futata jee, i naata ka a je i ye wo moolu miŋ arrest, I be siiriŋ, i ko i be siiriŋ bankoo kaŋ, i ye doolu la talifonoolu taa i bulu, i ye i ke miirandiŋo kono, i ye i ke dulaa to daameŋ ye a loŋ ko a be, a maŋ tara itolu faŋo buloo ɲiŋ kono jee. A ye a yitandi ko biriŋ i be jee, alifaa doolu bota soojari kundaalu, kantari bundaalu to, munnu naata kafu i kaŋ jee, doolu duŋ fanaŋ bota National Intelligence Agency, waatoo niŋ i ka a fo i ye NIA-lu, bari saayiŋ i ka i kumandi SIS le la. I ko wolu duŋ fanaŋ na moolu siyaata nuŋ jee baake. A ye a yitandi ko i be jee, i naata ka PIU fanaŋ na alifaa baa je miŋ futata i ma jee, nuŋ to miŋ mu Inspector General ti Yankuba Sonko, wo fanaŋ naata futa i ma wo dulaa ɲiŋ to jee. A ye a yitandi ko biriŋ i futata jee, Yankuba Baaji naata ka a yitandi ate la, ka a ɲininkaa jumaa le mu kuntiyo faŋo ti ɲiŋ demonstration laalu munnu fintita. Jelu tumu, a ko a fanaŋ naata ka a fo ko Solo Sandeng ne mu, Njogoy Njaay aniŋ Moodu Ngom. Ɲiŋ alifaalu bee moolu le ti, munnu mu baramaa ti UDP patiyo ɲiŋ kono. A ye a yitandi ko ate ye wo moolu yitandi, ko wolu le mu alifaalu ti, doolu ɲaato munnu finta ka i la balambaa yitandi bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A ye alifaa ɲiŋ ko wo ɲaa wo ɲaa, a naata ka a la mobayiloo taa, a faŋo la mobayiloo, a dii doo le ka miŋ ye ko Yaabo, puru a la baadiŋolu kumandi. Solo Sandeng fanaŋ, a ka a la talifonoo dii a la siiɲaa fula. Solo Sandeng duŋ fanaŋ naata kodoo dii a la miŋ taata fo dalasi 3500, puru a si a samba a ye a dii moo doo la, ka a dante ɲaamiŋ. A naata jaabiri ke duŋ fanaŋ defense lawyer la kumoolu la, a ye wo duŋ jaabi. A ye a yitandi ko i ye a tuumi kuwo doo la bayiri a ko ko ate ye ɲiŋ kumakaŋo fo le puru ka taarikoo ɲiŋ faliŋ ka a faŋo ɲiiɲandi doroŋ moolu ɲaa koto. A ye wo kuwo ɲiŋ, Ala ye wo jalayi, aniŋ a ye wo duŋ fanaŋ bayi. A ye a yitandi kuwo doolu fanaŋ, miŋ be ko ka a ye mobayiloo dii Solo Sandeng na janniŋ a ka a fo Yankuba Baaji ye Solo Sandeng ne mu kuntiyo ti, wo kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ a ye wo bayi wo dulaa ɲiŋ to. Aniŋ ka a fo ko i ye doolu muta ka i arrest, i ye moolu samba, moo luuloo i ye wolu samba le NIA la bundaa to, i naata doolu fanaŋ ɲita ka wolu samba Mile 2. A ye a yitandi ko wo kumakaŋo doolu minnu ye a loŋ ko defense counsel ye wo fo a ma, a fanaŋ ye wo kuwo ɲiŋ jalayi, a ye wolu kuwolu ɲiŋ bayi baake. A ye a yitandi ko kiitiyo ɲiŋ, i ko a be tenteŋ na December karoo tili 11, 2017 le mu i ko a ɲanta tenteŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na miŋ be dindiŋ Dela Haidara la. A ye a yitandi ko Dela Haidara aniŋ Chief Manneh, Gambia mansakundaa saayiŋ i be kodoo doo joo la ECOWAS la kiiti bumbaa to miŋ be looriŋ Afrika tundoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Minista miŋ be marariŋ depansoo niŋ koparoo la kuwolu jiibee la bankoo kaŋ, wo le ye a kumakaŋo fo dipiteelu ye i la dipitee buŋ kono, kabiriŋ a ye depansoo samba, mansakundaa ye miŋ sumaŋ puru ka taama wo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko ɲiŋ kodoo, bojetoo ɲiŋ faŋo, miŋ mu depansoo ɲiŋ ti, i ye a kafu le bayiri ko niŋ i ye a jiibe, Dela Haidara aniŋ Ibrahima Chief Manneh, i be wolu la kodoo doo joo la le. Bari ko de minista ɲiŋ maŋ a yitandi i be naafuloo nangamoo miŋ dii la, bari a koyita ko i be kodoo ɲika la le ka a dii ECOWAS la bundaa la, puru ka ɲiŋ doolu duŋ fanaŋ na dimbaayaa moolu ka wolu jusoo ɲabu. Ko ye a tinna depansoo la karoo doo duŋ fanaŋ bi jee, wo ɲikata domondiŋ. Alifaa ye wo yitandi dipiteelu la dipitee buŋo ɲiŋ kono jee. Minista duŋ naata tenteŋ duŋ fanaŋ ka a yitandi ko de mansakundaa, i dambaalu siita kabinetoo kono, i kacaata puru ka a je, mansakundaa se feeree bondi miŋ be dindiŋ motoolu mara ɲaa la. Bayiri ko saayiŋ i ye ɲiŋ natoo soto, puru ka a je ko ministaalu aniŋ permanent secretarylu, i be moto kiliŋ wo le dii la i la bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo duŋ fanaŋ i ko a be kuu jamaa, a be wo le talaa la ate ɲiŋ Gambia bankoo la karoo la. Bayiri ko niŋ i ye a jiibe, moto jamaa borondoo, wo duŋ fanaŋ ka naamu joolaalu kaniŋ kodi jamaalu la, puru ka wo motoolu duŋ faŋo bee dépense, ka i la kuwolu duŋ fanaŋ bee topatoo. I ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a jooyaata baake nuŋ bankoo ma. Wo le ye a tinna minista bundaa ɲiŋ duŋ de, muŋ be marariŋ a kuwo la, wolu fanaŋ ye a yitandi ko de i be wo sinfaa ɲiŋ taa la, ka a je i si a sooneyandi bankoo ɲiŋ ma. Andi i ye a yitandi duŋ fanaŋ ko i dambaalu siita kabinetoo kono, i kambenta ko i be allowanceoo kafu la central government moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la wo central government jee. I ko i be i la allowanceo kafu la le, i be a ke la wuli kiliŋ ne ti saayiŋ, i la transport allowance, wo le mu i la taa niŋ naa, i ka kodoo miŋ dii i la wo karoo la, i be wo kafu la le ka a ke dalasi 1000 ti, ka kumaasi Deputy Permanent Secretary la, ka jii duuma, i ko a be taa la wolu la. Anduŋ naafuloo miŋ ɲanta wo ke la, ko a bi taa la fo miliyoŋ 320, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta duŋ na wo kuwo ɲiŋ bee topatoo to le. Ko minista duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ, a ye a yitandi ko permanent secretarylu aniŋ ministalu, saayiŋ i be motoo miŋ dii i la, a be ke la moto kiliŋ ne ti, i moo-wo-moo be miŋ soto la, anduŋ i be wo le samba la, ko i ye a dantee ɲaamiŋ. A ye a yitandi fanaŋ ko i ye kafoo ke depansoo la puru ka a je moolu si jambandoo soto noo, fiirifeŋ kuloolu, senelaalu, a si sooneyaa i ma ɲaamiŋ, i ye wo duŋ fanaŋ kafu depansoo ɲiŋ kono le. A ye a yitandi fanaŋ ko lopitaanoolu miŋ be bankoo kaŋ, i ye kafundiri ke depansoo la karoo la, puru ka a je i si jooraŋolu saŋ, wo jooraŋolu ɲiŋ i ye i samba ka i talaa lopitaanoolu teema. Moolu si jaata kendeyaa soto a ɲaama, a ɲanta ke la duŋ ɲaamiŋ, a si ke noo wo ɲaama. Ko alifaa ɲiŋ duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. A kumakaŋo ɲiŋ, minista miŋ be marariŋ depansoo niŋ koparoo la, wo le duŋ ye a dantee dipiteelu teema. Dipiteelu duŋ wolu le fanaŋ be marariŋ luwaa dadaa la, bari i maŋ daŋ luwaa dadaa fanaŋ na. Niŋ alifaalu siita, executivesoolu, wolu le mu mararilaalu ti, niŋ i siita i ye kuu kacaa, i ka a samba dipitee buŋo le kono, wolu fanaŋ ye naa sii a kuwo ɲiŋ kunto, ka a jiibee i si naa kuwo ɲiŋ taa, ka a bula, ka a ke miraŋ kiliŋo kono. Wo le duŋ fanaŋ ye a tinna minista ɲiŋ be a la siloo dantee kaŋ, aniŋ a be kuwolu duŋ fanaŋ seneyandi kaŋ, miŋ ye kafundiroo saabu, aniŋ miŋ ye talaa saabu depansoo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Biriŋ boto to, n baadiŋolu, n si tenteŋ Habib Drammeh de, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ i ye ate le tomboŋ ka a seyindi Mai Ahmed Fatty noo to jaŋ. Anduŋ i ko i ye a kalindi le, kalindiroo koolaa a fanaŋ naata ka a dankeneyaa ko a be dookuwo ke la niŋ ŋaniyoo bee la. Ka a je President Barrow ye jikoo miŋ soto a la karoo la, ate duŋ fanaŋ si wo jikoo ɲiŋ maafaa. I ko a ye ɲiŋ kumakaŋo saata waati suruŋ koolaa, kabiriŋ alifaalu siita ka ate la kalindiri beŋo ɲiŋ maabee, a naata ɲiŋ kumoolu ɲiŋ dantee. A ye a yitandi ko de, a be a la dookuwo ke la niŋ sooneyaa kono, aniŋ fanaŋ a be a je la dookuwo ɲiŋ si ke noo, dookuwo si tiliŋ noo ɲaamiŋ, a be a ke la duŋ fanaŋ wo le ɲaama. A ye a yitandi ko, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tankoo la bankoo kaŋ, a be a kata la, a dambaa te a ke la, bari a niŋ moolu be sii la, anduŋ i be a kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ kisikisi la, i be moolu duŋ fanaŋ ɲininkaa la, moolu ye kuma kesoo soto a karoo la, i si naa feereelu laa, i ye keseyaa taamandi, i be manankundiroo ke noo la ɲaamiŋ, tankoo ye soto bankoo kaŋ, i ko i be a kata la baake, a ko a be a kata la puru ka a je, wo duŋ si ke noo. Bayiri a ko President Barrow duŋ faŋo ye a ŋaniya wo le ɲaama, anduŋ a be lafi la puru a ye ke wo le ɲaama, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Minista duŋ ye a yitandi ko, a ye feereelu landi le saayiŋ minnu be a bulu. Feeree foloo de, a ko a be a kata la baake puru ka a je a ye dinkiraalu bee jiibee minnu be a koto. Wo dinkiraalu ɲiŋ de, a niŋ i be sii la i ye kacaa, ka a je i si miiroolu fayi ɲoo kaŋ, i ye falindiri ke aniŋ i ye kuwolu buloolu dii ɲoo la, miŋ si tankoo la kuwolu yiriwandi bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Fulanjaŋo duŋ de, a ye a yitandi ko, a niŋ alifaalu fanaŋ be sii la, i be kacaa la ka kuu doolu jiibee ɲoo fee, a ye wo fanaŋ yitandi. A yitandi ko niŋ i la kisikisiroolu duŋ faŋo bee ke, i siita i ye i la miiroolu duŋ fanaŋ bee laa ɲoo kaŋ, i be a ɲika la le ka a samba ka a dii His Excellency la, President Adama Barrow aniŋ a la ministaalu ye sii, i ye a kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ bee jiibee, i si miiroolu fayi noo ɲaamiŋ puru i si a jooraŋolu soto, ka dookuwo ɲiŋ ke bankoo ɲiŋ ye. A ye ŋaniya jamaalu, a ye wolu le soto, minnu ye a loŋ ko a ko a be pareeriŋ puru ka wo le ke ate ɲiŋ Gambiya bankoo ɲiŋ ye, ko kibaari talaaluu ye a dantee ɲaamiŋ. N baadiŋolu, biriŋ bota wo to, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke, ate ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na, ŋa miŋ bondi ali ye programoo doo to miŋ ka ke Star FM jaŋ, i ka a fo a ye ko Gambia Kacaa. Gambia Kacaa duŋ, wo mu kacaa le ti miŋ ye a loŋ a ka ke radio buŋolu to jaŋ, anduŋ kuu jamaalu wolu le ka kacaa jee, politikoo ka kacaa jee, aniŋ fanaŋ diinoo la kuwolu ka kacaa, ka moolu fanaŋ fayindi, ka moolu kafu ɲoo kaŋ, wo duŋ fanaŋ na kuwolu ka kacaa jee, aniŋ kuu jamaalu minnu ye a loŋ wolu be dendiŋ bankoo la ɲaato taa la, ka Gambia diŋolu duŋ fanaŋ kumandi ka i daa kafu, Kacaa ɲiŋ to, a kacaa ɲiŋ wulita wo le kaŋ. A ye a yitandi ko ɲiŋ araba tambilaa, moo doolu bota minnu ye a loŋ ko wolu mu baramaa baalu le ti UDP patiyo to, bari i be looriŋ Tallinding saatee le kono. A ye a yitandi ko i niŋ i la leading counciloo wolu le futata. I naata kacaa ɲiŋ to, Gambia kacaa to Star FM jaŋ. I ye ŋaniyoo miŋ soto aniŋ i be pareeriŋ dookuwo miŋ ke la bankoo ye, i ye wo le yitandi Star FM radio la. I ye a yitandi jee ko i be pareeriŋ ka dookuwo ke ɲaa siyo bee ɲaama ka a je i la wo dulaa ɲiŋ si faliŋ. Aniŋ ko de itolu la député, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Fatoumata Jawara ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ a lonta bankoo kaŋ anduŋ dookuulaa baa le mu a ti. Anduŋ a be pareeriŋ puru ka a je fo i si falindiri jamaa, a si wo ke noo wo Tallinding ward jee. I la leading counciloo miŋ mu Sira Faye ti, a fanaŋ maabeeta kacaa ɲiŋ to, a ye a yitandi ko ate la député miŋ mu Fatoumata Jawara ti, a ko a niŋ a be ɲoo kalama le, anduŋ i be looriŋ ɲoo fee ka a je i ye dookuwo ke wo dulaa to ɲaa siyo bee ɲaama. Anduŋ a ko dinkoolu miŋ be wo tundoo ɲiŋ kaŋ jee, i be a kata la puru ka a je i si wo dinkoolu ɲiŋ bee suki. I ye a yitandi ko Bunaŋ Baasi, ate le fanaŋ mu fondinkeelu la safeerilaa ti. A diyaamuta a ko de, a be pareeriŋ puru ka a je fondinkeelu, i si tee siti i la wo tundoo kaŋ, i ye loo, i ye Fatoumata Jawara maakoyi aniŋ bankoo, ka wo dulaalu bee dookuu a ɲanta dookuu la ɲaamiŋ. Mabinta Marena, ate mu Yaayi Kompinoolu ti, miŋ ye a loŋ a fanaŋ maabeeta kacaa ɲiŋ to. A diyaamuta a ye a yitandi ko, ɲiŋ keta i kontaanoo niŋ jusulaa ti ka maabee Gambia kacaa to miŋ ka ke Star FM radio to jaŋ. A ye a yitandi ko ɲiŋ kacaa siifaalu, a ko niŋ wolu siyaata, kuu jamaalu be kumpoo to, wolu be bo la bankoo kaŋ. A ye a yitandi ko itelu la wo tundoo ɲiŋ kaŋ, koleyaa kuwo miŋ be i bulu, wo le mu kambembaliyaa ti. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee waatoo doo bi jee, musoo doolu ka balaŋ a ye a tara a maŋ ke kuu ti. Bari a ko saayiŋ de, i jikita ko i be moolu bee suu la ɲoo kaŋ ne, biriŋ faliŋo keta bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo to a ko a be kumandiri ke la musoolu la minnu be tundoo ɲiŋ kaŋ jee, i si ke kaŋ kiliŋ ti, i ye loo i la député fee, i ye a faasaa. A ye a yitandi ko Sajo Sabally, a fanaŋ mu Yaayi Kompinoolu ti miŋ diyaamuta, a ye tintindiŋ jari kumalu fayi moolu kaŋ minnu be Tallinding jee. Anduŋ a ko de, i be a kata la puru ka loo ka dookuwo sembemaa bee ke, ka loo i la député fee ka a maakoyi miŋ mu Fatoumata Jawara ti. Alifaalu minnu bee diyaamuta teŋ, i bee ye Papa Touré jayi. Papa Touré, bayiri ate le keta sababoo ti, wolu duŋ futata noo Star FM radio to Gambia kacaa to jaŋ. Ɲiŋ Papa Touré duŋ faŋo, taarikoo ye miŋ safee a la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko de, Papa Touré Gambia diŋo le mu, miŋ ye a loŋ ko i ko a be nuŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Papa Touré janniŋ a ka bo jaŋ ka taa taamoo la, i ko a loota baake, fondinkeelu la kuu wo kuu i ka a ke bankoo kaŋ, Papa Touré ka loo jee le, anduŋ a ka ke sampiyooŋo ti wo kuwo ɲiŋ kono. Papa Touré de, balaboo ɲooto i ko a kata jee baake, bayiri soni kara la katadanfoo miŋ ka ke, ate le keta sababoo ti ka wo samba naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Ate wo Papa Touré, a ko bari biriŋ a ye a je, Yaya Jammeh be kuu doolu ke kaŋ miŋ niŋ luwaalu maŋ taa. Balaŋo siyaata, a ko wo le ye a tinna, a fanaŋ ye a tee siti, a loota ka kafu UDP patiyo ma. Papa Touré duŋ ye a yitandi ko miŋ keta sababoo ti fo ate kafuta UDP patiyo ma, wo le mu Lawyer Darboe la maaɲoo ti. A la tupu kijaŋ miŋ be a bulu saayiŋ, a ko wo le ye a maakoyi, a ye a diyaamundi fo a naata kafu ka ke UDP la baramaa doo ti. Ɲiŋ Papa Touré de, a ye a yitandi ko a taamata nuŋ a taata Angola. Biriŋ a taata Angola, a kata, a naata muruŋ naŋ bankoo kaŋ, a ye a tee siti ka kafu, ka loo UDP patiyo fee, ka a je ko ɲaatotaalu niŋ yiriwaalu, wolu si soto bankoo kaŋ. Bayiri Papa Touré duŋ ye a yitandi, biriŋ ate loota ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko a nene maŋ karitee dii moo la, a ye karitee dii muŋ na, wo le mu UDP patiyo ti. Anduŋ a ko UDP patiyo, wolu le la kuwo ye ate ɲaabo, wolu le la kuwo ye ate jusoo beŋ, wo le ye a tinna a fanaŋ loota UDP patiyo fee ka a je ko i la kuwolu ye taa ɲaato, a niŋ a ye yiriwaa. Papa Touré duŋ ye a la kumoo jindi daamiŋ, wo le mu a ye kumandiri ke Gambia diŋolu bee la, i ye loo His Excellency President Adama Barrow niŋ Coalition Mansakunda fee, i ye i maakoyi, i ye ŋaniyoo miŋ soto ka dookuwo ke bankoo ye, wo dookuwo ɲiŋ si timma noo a ɲaama. Papa Touré duŋ naata moo dantalu jayi a la kumoo kono, miŋ mu Haja Binta Jaabi, a ye a tentu baake, a ye a jayi, aniŋ Gambia Loyal Sisters la président miŋ mu Jali Mama Sisoho ti. A ko ɲinnu bee musoolu le ti minnu ye a loŋ i ka i tee siti niŋ a naata banku dookuwo la. Woto Papa Touré a ye wolu duŋ fanaŋ tentu baake, a ye i jayi. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo duŋ fanaŋ na m betendiŋ Gambia diŋo doo la miŋ ye a loŋ a be dookuwo la nuŋ soojari kundaa le. Kuntii baa le mu a ti jee, miŋ ye a loŋ i ko i ka a fo a ye ne ko Yusufa Sane. Yusufa Sane, kibaaroolu ye a yitandi ko i ye a muta, i ko i ye a muta Amerika bankoo le kaŋ, i ye a muta Amerika bankoo le kaŋ. Ɲiŋ Yusufa Sane, i ko a ye dookuwo ke nuŋ Yaya Jammeh le koto. Anduŋ ate de, i maŋ a too diyaa, bayiri i ko Daba Marina la faa, jamaalu ko a be wo kuwo ɲiŋ to le de. A ko wo le ye a tinna i maŋ a too diyaa. Ate duŋ faŋo kafuta soojaroolu ma minnu ye a loŋ ko, i ko i lafita nuŋ puru ka itolu muta, ka i samba naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko biriŋ a wudaayita, a ye waa ɲaayi, a be nuŋ Newark, wo be New Jersey le miŋ be Amerika bankoo kaŋ. I ye a yitandi ko, i ko i ye a muta December karoo tili 4, i ye ate muta ko poliisoolu minnu bi jee, wolu duŋ ye a yitandi i la kibaari janjaŋ bundaa to ɲaameŋ miŋ mu i la website ti. I ko ɲiŋ Gambiyanoo de, i maŋ a loŋ fo a ye Daba Marina, a daa dunta a la faa kono ɲaamiŋ, aniŋ moo doolu la tilimbaliyaa to bankoo kaŋ, wo le ye a tinna i ye a muta. Bari jamaalu sobita wo karoo la, bari i ko i maŋ a loŋ fo wo le ye a tinna i ye a muta, walla fo a ye kuu doo le ke miŋ niŋ ɲiŋ kuwo maŋ kiliŋ Amerika bankoo kaŋ i ko a si ke noo, wo le ye a tinna i ye a muta. Bari i ko ate ɲiŋ Sane faŋo, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ɲiŋ kari tambilaalu, i ye a too waaɲaariŋ nuŋ dinkiraa bee to, ko i ɲanta ka ate muta le ka a samba naŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bayiri ko 2006, moo doolu minnu ye a loŋ ko i ye i faa, i ye i samba Fooɲi ka i baadee jee, i maŋ a too diyaa ko bayiri a kuntii baa le mu a ti soojari kundaa, aniŋ wo karoo ɲiŋ duŋ fanaŋ i ko a bambanta jee baake, i maŋ a too diyaa wo karoo ɲiŋ na. A ye ko i ye ate le muta saayiŋ, i ye a samba. Doolu faŋ ko Dela Haidara la faa, a daa be a kuwo ɲiŋ kono le, i ko i maŋ a too diyaa de. Ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, Point Newspaper kibaari kayitoo bala, Hassan Jallow ye a yitandi ko saayiŋ i ye ate le tomboŋ ka a ke permanent secretary kutoo ti, minista bundaa minnu be senoo la kuwolu juubee kaŋ bankoo kaŋ. Ate duŋ na tombondiroo naata December karoo tili 6 ɲiŋ araba tambilaa le mu, Point Newspaper wo le ye a yitandi. A seeta miŋ noo to, wo le mu Seth Drammeh, wo be dookuwo la wo minista bundaa ɲiŋ ne to, a seeta wo le noo to. Bari ko janniŋ i ka ate faŋo seendi wo noo to, a meeta place jamaalu le korombeŋ bala wo dulaa to. Bari ko a be nuŋ deputy permanent secretary yaa la, fo saayiŋ i naata ka a la makaamoo kafu ka a samba wo dulaa to. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ doo la miŋ be dendiŋ Gambia diŋo doo le kaŋ miŋ ye ko Sidiya Bayo. Ɲiŋ Sidiya Bayo, Gambia diŋo le mu bari i ko a be nuŋ Senegal le. Aniŋ moo le miŋ ye a loŋ a faramansata baake Yaya Jammeh keloo to biriŋ a be nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Sidiya Bayo, i ko a niŋ Yaya Jammeh nene buka i jaa dimbaa kiliŋ. Ate le duŋ fanaŋ niŋ Point Newspaper la kibaari kayitoo kacaa soto, a ye a yitandi i la ko, tooɲaa, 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 Gambia suulata miŋ na, wo maŋ ke puru ka Yaya Jammeh samba naŋ. A ko Gambia ɲanta a kata la i ye siloolu londi puru ka a je moolu ye soo ɲoo kaŋ. Bankoo miŋ fatata, i si naa muruŋ noo ɲoo kaŋ moolu ye dookuwo ke. A ko wo le ye fisiyaa ka bula Yaya Jammeh noo kaŋ. Saayiŋ teŋ a ko niŋ i ye a jiibee, Yaya Jammeh, ka wo samba naŋ puru ka wo londi tiliŋo la karoo la, ka wo samba naŋ bankoo kaŋ moolu ɲaa ye tara tilindiŋ wo la, a ko wo be kuu jawu baa le wuluu la. Wo to a ko Yaya Jammeh la kuwo, ŋa wo tu jee foloo, ŋa wo jenkendi. Mansakundaa ye ɲaa tiliŋ ka bankoo dedaa foloo, kuwolu ye loo a siŋ 12 la, moolu ye muruŋ ɲoo kaŋ ka a yitandi ɲaamiŋ. Mister Bayo ye a yitandi ko, Gambia, a ko moolu le ɲanta loo la, i ye kafu mansakundaa ma, i ye dookuwo ɲiŋ ke puru ka a je bankoo duŋ si diyaa moolu bee ma aniŋ n na dindiŋolu minnu be bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Mister Bayo duŋ naata tenteŋ duŋ fanaŋ ka a yitandi ko, Yaya Jammeh, tooɲaa la moolu si suula a la noo. Bari a ko de, saayiŋ teŋ, a maŋ ke Gambia la koleyaa kuu baa ti puru ka ate samba naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ foloo. Gambia diŋolu minnu be bantala bankoo kaŋ, a ko a be i kumandi la puru i ye naa, i ye kafu ɲoo la, i ye bulu dii ɲoo la ka loo mansakundaa fee, ka i maakoyi ɲiŋ koleyaa kono m be miŋ to teŋ. Bayo ye Gambia diŋolu bee kumandi puru i ye naa i ye kafu mansakundaa ma. A ye a yitandi ko Gambia diŋolu, m be ɲiŋ tembe daa miŋ to, a ko moolu ɲanta hakkiloo tu la baake. Kumoo doo bi jee a ka a sutiyaa dadaa le, wo maŋ ɲaŋ na fo la. A ko kamfaa doo, moolu maŋ ɲaŋ na jusoo taa la. Moolu si sabaroo niŋ muɲoo tambindi. Ŋa a jiibee m be bankoo dookuu noo la ɲaamiŋ. A ko bayiri transitionoo le be keriŋ, wo to moolu ɲanta i hakkiloo tu la baake, ka a yitandi ɲaamiŋ. Mister Bayo duŋ, i ko a ye moo jamaalu, a ye wolu le samba naŋ ɲiŋ temboo, minnu ye a loŋ ko i ɲanta dookuu baa ke la bankoo kaŋ jaŋ. I be maamaŋ na malafeŋo la karoo la, aniŋ duŋ fanaŋ looroo la karoo la, ɲiŋ buŋ ɲimmaa loolu, social housing, i ko wo moolu bi jee, aniŋ fanaŋ ka a je ko defense, wo le mu tankoo be soto noo la ɲaamiŋ, wo moolu duŋ fanaŋ a ye wolu bee samba naŋ ne, puru ka a je ko dookuwo se sitaa noo a ɲaama, bankoo fanaŋ na kuwolu se yiriwaa. Bayo ye a yitandi ko soojari kundaa, a ko a kummaata baake pour ka i la kuwo jiibee. Bari a ko niŋ i ye a jiibee soojari maraloo be wo le kono nuŋ, aniŋ soojaroolu saayiŋ, i maŋ tara soojari marali kono. Wo to a ko soojaroolu la kuwo, a ɲanta jiibee la aniŋ ka i dankeneyandi ko, tooɲaa soojari marali maŋ tara keriŋ, bari duŋ fanaŋ i la taroo, aniŋ i la dookuwo, wo be diyaa la i ma le, aniŋ i la baadiŋolu fanaŋ se i faŋ je noo i la dookuwo ɲiŋ kono ka a yitandi ɲaamiŋ. Wo to a ko Yaya Jammeh la kuwo, ate ye a je ko ɲanta wo londi la le foloo, bankoo ye kafu ɲoo ma, ŋa dookuwo ke. A la kumoo jindi daamiŋ, a ko ate kundiŋo de, a ye a je ko President Barrow la mansakundaa, i be dookuu kende baa le la. A ko President Barrow le ye ɲiŋ commissionoo miŋ loo, pour moolu ye a loŋ jumaalu le buloo dunta, jumaalu le buloo noota. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. A ye a yitandi ko wo mu feŋ ti miŋ kummaayaata, a ye wo kuwo ɲiŋ, a ye a jayi baake. A ko bari Yaya Jammeh la kuwo, i si wo londi foloo, bayiri niŋ Yaya Jammeh naata, masiiboo be ke la le, niŋ i ye wo samba naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. M baadiŋolu, n bi taa kaŋ kulaaroolu la, niŋ n mununta naŋ, n si kibaaroo doolu fanaŋ jiibee.